Buenas, en el tutorial de hoy les vamos a enseñar cómo poner un clutch de un Toyota 22R. Un clutch es la parte que lleva el motor entre el motor y la transmisión para poder hacer los cambios de velocidades en una transmisión manual. Ok, pongan atención porque el video no está muy bien editado, así de que recuerde dejar su comentario y pegarle like, ok. Bendiciones.
Bueno, espero que les haya gustado el video. Recuerde compartirlo y dejar su comentario y su like aquí. Así de que bendiciones a todos. Cuídense.